Ibeudôh idéh dalam keudroe. Nyan payah tajak meuubat, payah tapeuubat droe teuh bak dokto nyang memang ahli gobnyan deungon bideueng nyan. Artinya para mursyid-mursyid yang membidangi, yang telah memahami ilmu agama. Untuk talawan ria dalam até, lagée tapeugah bunoe, kiban cara ilée ngat bék ria teuh. Lé geutanyoe bék galak keu ipujoe lé manusia. Meunyoe ujub nyan, ujub hana peureulée leumah bak gob, bak droe até jih. Tanyoe meurasa heran deungon ibadat droe keudroe teuh, nyang geukheun ujub. Meurasa hireuen, artinya menganggap diri lebih baik daripada ureuëng laén. Hana tapeuleumah bak gob, sidroe teuh, nyan ujub. Tapi meunyoe tapeuleumah droe leubeh gét daripada ureuëng laén dan tajak tantang gob lôn leubeh gét bak kah, nyan teukabô geukheun. Ha, jadi, barô tatu'oh peuubat, barô tatu'oh, peue nan nyan, tangani, beumeuri lé nyang teuh peunyakét. Dan tanyoe beutatem akui. Óh watée geutanyong lé ureuëng nyang peuubat geutanyoe, lé gurée geutanyoe, nyan beutajak meungadu. Lagée ureuëng geujak u rumoh sakét, geujak peugah haba ngon dokto, geujak meungadu teuntang peunyakét nyang gobnyan rasa. Ipareksa lé dokto, icok darah teuh. Cok darah ipeutamong lam lab. Ha, itanyoe peue sakét teuh, nyan deuh. Peue tanyoe darah mamèh, kolesterol, macam-macam duek. Meunan cit, watée geutanyoe tajak beuet ataupun tajak meurunoe iéleumé agama, Ya, dah jamoe. Cuba dia. Dia pang, ya. Watée tanyoe tajak meurunoe iéleumé agama, tajak mita peudoman dalam beuntuk taibadat, beutatem peugah meuhana han geutanyoe peuubat. Han jeuet geukeumalon lé ureuëng. Artinya, andai kata na ureuëng nyang jeuet geukalon ureuëng nyang kasyaf baten gobnyan, mata hati gobnyan leubeh trang, lagée ceurita ureuëng-ureuëng jameun, geuyue kaza seumayang ureuëng. Hai droen kaza seumayang lé. Nyan seumayang nyang droen seumayang bunoe hana sah. Pakon? Meunajih droeneuh, badan droen meunajih. Óh watée geungieng najih hana bak badan geuh. Ék dicak hana, ék dicim hana, sapeue that. Nyang yakin gobnyan, gobnyan suci badan. Tapi lé ureuëng nyang leubeh arif pandangan, gobnyan geukalon ureuëng nyang ibadat nyan le that najih bak badan. Nyan meunyoe teuka ditakalon deungon seucara zahiriah, tajak lhôh bak ceureumen lahé, han deuk. Dudoe teuh geutanyong, "Putra teuma peunyakét pat teuma najih nyang na badan lôn?" Geupeugah, "Até droeneuh meunajih." "Putra nyang meunajih?" "Droeneuh han mangat neuibadat. Meunyoe hana ureuëng nyang kalon, droeneuh hana seunang neuh bak neuibadat. Meunyoe andai kata hana leumah ibadat droen bak ureuëng nyang laén." Nyan peunyakét, nyan najih. Allah Taala han geutueng ibadat lagée nyan. Na ureuëng nyang geutueng nyang lagée nyan, tapi han geupeugah. Pakon han geupeugah? Nyan iéleumé nyang meunyangkot teuntang batiniah. Han jeuet geujak hôi ureuëng. Keucuali ureuëng-ureuëng teuteuntu nyang jeuet geuhôi. Nyan hana jeuet hôi. Pakon? Teularang. Putra nyang teularang, meunyoe ureuëng nyang tahôi nyan hana muphom, dianggap geutanyoe macam-macam, dianggap geutanyoe suudzan keupada ureuëng laén. Nyang keujeuet meunoe tajak, meuseu teukeudi tanyoe han tatem peugah. Alah, hai ku jak meungaku droe ku. Meunyoe malem gobnyan, meunyoe carông gobnyan, kan geutu'oh nyang keudroe geuh. Mampu cit malem. Ha, cit meunan. Payah tapeugah. Ilôn lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe udeb lôn. Ilôn barô teunang lôn lagée nyoe, barô seunang lôn lagée nyoe. Nyang geupeugah treuk, oh, nyan han jeuet, nyan ria, meuseu cuntoh. Kiban cara ngat bék ria lôn? Meunoe, ureuëng nyang kalon nyan, nyang keujeuet bék salah tatangani. Ureuëng nyang tukang kalon nyan, payah tayakin seyakin-yakinnya dia itu makhluk. Manusia meunteuh. Soe manusia nyan beurangkasoe, jih nyan makhluk. Ék na hebat geutanyoe. Intang teuh iduek hebat geutanyoe, watée taseumbahyang, ubena kaméng nyang na i meulasah blang, ijak preh geutanyoe watée tatamong lam seumeujid. Ha? Ijak bi peunghormatan lé kaméng. Ijak kheun keu geutanyoe, "Selamat, anda sukses." Na hebat deh. Ikalon lé ticak nyang na inoe lam seumeujid. Tanyoe teungoh taseumayang, teungoh tabaca at-tahiyyatul mubarakatuh, isimak lé ticak hana jak-jak saho. Na hebat keunoe? Na meuri hebat? Hana, ikalon lé ureuëng lagée nyan cit. Karena yang namanya makhluk, dia tidak bisa memberi mudarat, tidak bisa memberi manfaat. Nyang peureulée geutanyoe taneuk peugah, "Lôn, ya Allah, lôn ibadat." Lam doa seumayang, teumanyong contoh seumayang. "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Lôn seumbahyang, lôn ibadat, udeb lôn, maté lôn, hakikat mandum milék Droeneuh, ya Allah, hana peureulée meurusan ngon makhluk. Sabab antara makhluk deungon makhluk nyan teuntée. Barô jeuet tayue simak, tajak peuleumah ibadat geutanyoe bak ureuëng nyang leubeh muphom deungon ibadat. Artinya bak gurée teuh, tayue simak. Teungku, teusimak that doa seumayang lôn. Neucikalon that rukuk lôn, nyoe lagée nyoe cara rukuk, nyoe lagée nyoe cara sujud, nyoe lagée nyoe cara lôn baca Fatihah, ilôn lôn baca Fatihah lagée nyoe. Neucisimak that, dudoe geukheun lé gurée nyan. Nyan meunyoe lagée nyan baca, nyan ka beutôi. Nyan meunyoe lagée nyan baca, nyan ka nyoe. Man watée geupeugah lé gobnyan ka nyoe, hebat geutanyoe? Hana. Nyang geutanyoe hebat deungon hana hebat, deungon peungakuan Allah. Singoh, watée geutanyoe ka trok uroe kiamat. Watée ka trok uroe kiamat, nyan inan barô deuh hebat geutanyoe. Dan ikeue Allah Taala nyang jeuet, nyang beuneupujoe lé Allah, beuneuanggab lé Allah, beuneukira lé Allah, tanyoe adalah hamba nyang ikira lé ureuëng hana yum. Jak pujoe lé po nyoe, jak pujoe lé po jih. Dan han jeuet pih tanyoe tapreh-preh pujoe gob. Jeuet keu Fir'aun teubagi. Ya. Tanyoe kiban ti, beumeuhi dingi-ngi ju. Beungut-ngut alam. Ha, ipeugah lé ureuëng, "Ah, hana beres sagai kah. Kah jeuet hana masalah, hana beres lôn, beres kah." Ha. Rilek meuntée tanyoe, nyang teuam peuke, teuam dawa keupeue. Sabab adak hebat that inoe lam donya nyoe, donya. Beurangkaban hebat tanyoe teutap tawoe bak Allah. Teungoh uroe kiamat nyang peureulée geutanyoe. Beuneukheun lé Allah keu geutanyoe. Peue teuma neukheun, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati." Nyan nyang peureulée. Uroe nyoe, adak beurangkaban hebat geutanyoe, beurangkaban tapeugah peureulée, ipeugah lé po nyoe, ipeugah lé po jih, teutap hana beurarti. Sabab ureuëng nyan han ék dibri amanan keu geutanyoe. Makanya tidak perlu kita beria-ria dengan amal ibadah. Sabab ria nyan ibeudôh dalam até cut. Hawa até tanyoe. Nyan barô Jumat teutadong jamaah, meunyo na gurée likot, meunyo hana teuntée jamaah, teb mai tapeukaru ureuëng. Ha? Jangan-jangan ureuëng até ureuëng sujud. Tu dia. Beres ka? Nyan Iblih. Ha, meunyo tingkat ka trok bak tingkat, hai tanyoe han teumaca usalli lé, nyan hana geugeureuhem ureuëng likot. Ada peuleumah-peuleumah, peuleumah droe bak gurée. Peuleumah droe bak ngon. Saya lebih hebat daripada orang lah. Ha, nyoe lagée lôn nyoe. Ha, meunyo teukeudi hana trok teungku, hana trok gurée, nyan hana mulang nyan. Hana tamafai, hana nyoe, hana jih. Ha, tapi ban ka trok gurée sampéng, nyan ka taduek, ka khusyuk, ka lagée manok keunong taun, hana mét-mét lé. Nyan hana arti. Jadi nyan nyang teungoh peuubat geutanyoe, keudeh geuarahkan lagée contoh tapeugah bunoe. Apalah arti pujian manusia? Ha? Peue arti lé geutanyoe hebat di hadapan ureuëng? Hebat di hadapan makhluk. Apa yang lebih daripada makhluk? Makhluk tetap pada posisi makhluk. Sehebat apapun makhluk, dia itu bukan Tuhan. Jadi, watée lagée nyan sama mandum. Aturan dalam donya nyoe santeun di hadapan Allah. Sesungguhnya makhluk itu di hadapan Allah Taala sama. Peue sama? Sama-sama ciptaan Allah. Tidak ada yang lebih. Yang lebih kon manusia nyang boh nilai, tetap Allah. Allah Taala peugah, "Inna akramakum indallah atqakum." Manusia yang paling murni akhlaknya, yang paling bagus di sisi Allah, yang paling mulia di sisi Allah adalah manusia yang paling takwa kepada Allah. Meunyoe nyan judul, berarti tanyoe tapeuyö droe teuh ureueng hana takwa deh. Manusia nyan han ibi syeuruga teungoh. Syeuruga han ijok, nuraka han ibi. Iancam tanyoe lé ureueng, hana urusan. Iancam lé po nyoe, iancam lé po jih, ipeuyö meunoe, ipeuyö meudeh. Hana masalah. Pakon hana masalah? Semuanya dalam izin Allah. Na goe tabaca ayat kursi, ci pahami bacut-bacut. Tabaca ayat kursi lé geutanyoe, tiep lheueh seumayang tabaca ayat kursi. Nyang tapeugah janji tanyoe deungon Allah lagèe nyoe, pakon teukeujadian seubaliknya di bukon keujadian di likot nyan ka laén lom. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la naum. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dzal ladzi yasyfa'u 'indahu illa bi iznih. Nyan nan mantong leumah nyata siapa Allah, siapa kita. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allah Taala hidup selama-lamanya, tidak pernah didapati oleh kematian. Jangankan Allah Taala mati, meuteungeut na Allah Taala tan. Berarti tanyoe beribadah tidak menunggu waktu. Memuja dan memuji Allah tidak perlu ada orang yang menunggu. Pakon? Allah Taala memang geupreh tanyoe. 24 jeuem nyang ka lheueh neupeuna lé Allah, Allah siap neuyue catat bak malaikat kapan kita beribadah. Hana payah lé geutanyoe beuipakat lé ureueng lé ramé-ramé. Untuk jak beuet Quran, keupeue payah ureueng pakat baca "A'udzubillahi minasyaitonirrajim"? Keupeue payah beuna ureueng adek-adek baru tabaca Quran tanyoe? Beuna ureueng kheun "Taqabbalallahu minna wa minkum"? Kan jeuet tabeuet keudroe teuh. Nyang peureulée kan ideungoe lé ureueng, beuneudeungoe lé Allah nyang tanyoe baca nyan. Keunan geuyue ingat. Oh, hai tem jeuet, dang-dang jeuet. Yakinkan, meunyoe tanyoe hai tem yakin, tayakin mantong keu Allah. Allah na peue hana? Na. Meunyoe Allah na, maka ilôn kupeuna nyoe keu Allah. Selesai. Tabaca ayat kursi, tabaca ayat-ayat Quran, nyan tabaca janji Allah. Kalau kamu tidak bisa paham dengan apa yang engkau baca, maka yakini saja yang kamu baca itu adalah semuanya perintah Allah. Kiban hana tayakin keu Allah Taala na? Kiban hana tayakin keu Nabi Muhammad nyan beutôi? Masalah geutanyoe han ék tayakin lom deungon seuyakin-yakin lagée ureuëng nyang ka yakin-yakin, maka tayakin mantong lagée gurée teupeugah, gurée nyan hana geujak peungeut geutanyoe. "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Hana soe bantu tanyoe. Kecuali tanyoe geubantu lé Allah. "Wa may yattaqillah," orang yang takut kepada Allah. Kiban makna takut kepada Allah? Ya keu Allah, kon karena dipaksa lé makhluk. Nyoe teungoh na ureuëng paksa, hai ayah meutuah. Hai adoe, hai aneuëk, nyoe teungoh na ureuëng paksa. Maka geutanyoe udeb dalam dayah nyoe geuatô tanyoe kan normal. 6 thon paleng kureueng geutanyoe geulét-lét lé ureuëng. Dari phon trok u dayah sampai 6 thon, 6 thon geupeuhabéh watée. Kon siuroe nyak gurée tanyoe geujaga geutanyoe, nang keujeuet meunyoe durhaka deungon gurée, hana meu'ah. Syakawah teuh, naudzubillah. Tateubiet lam donya nyoe aloh alah teuh. Hana maya. Igob ibeuh masa. Ijak jaga geutanyoe, ijak pugoe tanyoe seumayang. Óh watée teulat tatamong bak teumpat ibadat, geudeunda geutanyoe. Padum na tagaji geuh nyan? Padum na tabi péng keu geuh nyan? Padum ayam na geujok meuh lé mak teuh untuk geujaga geutanyoe siat beujeuet aneuëk nyang jeuet keu buet, aneuëk nyang taát, aneuëk nyang seumaté, aneuëk nyang na akhlak. Tapi hana bosan-bosan geuh lé gurée nyoe. Geupeugah sabe-sabe, padahai kadang deuk-deuk droe geuh. Geutanyoe ka lheueh bu teuh, iga nyang gohlom. Tapi adak gohlom geuék siubalée gak seumeubeuet. Geubaca kitab, teungeut-teungeut jaga geuh. Itanyoe ka taéh, igobnyan gohlom, mantong geujak pareksa soe nyang gohlom éh. Mantong geujak jingeuk, sijih ka iwoe peue gohlom, sijih pai éh malam nyoe peue hana. Peue adoe mak geuh keu geutanyoe, aneuk ma geuh geutanyoe, adoe geuh sama darah sama ayah. Hana. Mengharap ridha Allah. 6 thon kebiasaan dari glah sa geupeugah ka jiaja bak kulah ya tui seumayang. Padum na gaji? Na pernah tanyoe tapeugah, "Teungku neujaga lôn sabe lôn ibadat. Lôn kubayeue droeneuh sibuleuen 15, sithon 15 juta." Meusidroe hana soe bayeue. Adak ilôn pih hana lôn bayeue cit. Adakah mak lôn na jak bayeue? Abu Mudi, Abu Kuta jameun. Peue keuluwarga lôn na geujak jak bayeue? Gurée-gurée nyang peubeuet lôn jameun hana soe keuneuk bayeue. Memang hai. Saidina Ali ka lheueh geupeugah, 6 thon geuajari geutanyoe seumayang tahajud. Bék glak-glak teuh. Karena gohlom sadar droe nyang ka jeuet geupaksa geutanyoe untuk taibadat. Gohlom sadar droe untuk tamita hakikat iéleumé duek dalam donya nyoe ngat seulamat watée tawoe bak Allah Taala uroe akhirat. Nyoe muphom, nyang keu bék tameudawa. Bék tena ureuëng peugah ka tajak bli gob. Na ureuëng teubalée saboh glah aja tabeuet. Hai, bék meunan. Hanjeuet tanyoe lagée nyan, tanyoe ureuëng jak beuet. Bék beungéh teuh. Berterima kasihlah karena ada orang yang sayang kepada geutanyoe, bék jeuet keu ureuëng nyang hana gét akhlak dalam donya. Terima kasih keu ngon nyoe. Tanyoe teungoh-teungoh ipeugoe lé ngon, bék tajak bli ya. Gai likot jih nyan. Pai, kamoe gom bak saboh. Halo. Ha, cit kalon tinggai barang itu. Ha, peue na tinggai? Ha. Cit peuriksa na tinggai dompet. Ha, meunan ka nampak tetot. 6 thon geupeugoe geutanyoe, 6 thon geujak khok lonceng, geujak peubeuet geutanyoe. Untuk peue? Glah tujoh biasa i dayah. Ha, glah tujoh nyan ka geupeuleueh siat. Nyan na soe jaga deh. Geutéh. 6 thon ka geupeurunoe. Sudahkah ikhlas itu datang? Geupeurunoe tanyoe ikhlas, geupeurunoe geutanyoe seumeubeuet, geupeurunoe geutanyoe ngat jeuet. Ka 6 thon geupeubeuet, peue atra nyang ka jeuet. Bak glah tujoh, geupeuleueh jaroe lé gurée. Geukalon saboh-saboh. Meunan siilôn. Lôn kalon awak droe keunoe kon hana nilai. Awak droe keunoe tiep uroe ikot ujian, bak soe? Bak lôn. Meunyoe bak inoe dayah, meunyoe bak pribadi lôn, awak droe keu ikot ujian ngon lôn tiep uroe. Nyang lôn duek, lôn pantau, lôn ngieng, toh nyang ka beres, toh nyang hana beres. Lôn peugah hana lôn peugah sapeue. Sabab hana watée lom keu tapeugah. Lôn nonton awak droe keunoe. Ka main bola bak lapangan. Nyan ka meudawa, nyan ka kheun barang-barang kapuan teungoh ka main bola nyan. Ka pike lé awak droe ka hana lôn simak. Lôn simak. Jamé ubé jamé, lôn buet droe lôn. Pakon? Bék gagal. Bék keucewa ureuëng syiek droe keu geutitip droe keu bak lôn. Lôn pantau, lôn ngieng, sidroe-droe lôn peugah. Ha, sidroe-droe lôn peugah bak gurée-gurée nyang na inoe dayah. Tulông that, sipulan-sipulan, peuingat that. Nyan jeuem nan. Ha, tulông that, sipulen-sipulen, ha, nyan jih, ha, ipeutheun lagée nyang kana nyan. Kana awak droe keulangkawan nyoe. Nyoe nyang ka tacok glah peuet, glah limong, nyan ka lôn neuk bi ponten. Peue ponten? Ponten meunurot nyang lôn kalon. Na sisuai lagée maksud tapeugét dayah nyoe. Lôn mandum na niet, mandum-mandum na niet. Artinya, saya juga punya tujuan di tempat nyoe. Lôn jak peuhabéh watée inoe hana lôn jak saho, na sesuatu nyang lôn harapkan. Lôn mohon ridha Allah. Maka watée glah tujoh eunteuk, tangieng na ka jamaah peue hana? Nyoe uroe nyoe mantong na ureuëng seutôt. Até hana ka jamaah geudeunda. Geuyue seumayang tahajud, geujak peugoe poh 4 malam, siteungoh 5 malam. Nyai gurée meugeuéh kadang gohlom. Geujak geujingeuk droe ka sampoe ka tamong lam seumeujid, geuseutôt saboh-saboh. Ladôm ka u seumeujid geujak. Ho likot biléh jih ka duek. Likot biléh jih. Hah? Nyan teubiet idéh bak sagoe jih gagah keudéh, cok kupiah, cok ridak-ridak, mé Quran-Quran. Watée tapareksa dudoe, ka pansan lam WC. Pinah dari bilék, ya éh lam WC. Beres, ha? Pakon lagée nyan? Karena brat that meujen, teumantong. Até peuleumah, até tateubiet lam bilék kan. Tam tajak. Pintoe WC deuh sang-sang mall bak mata teuh. Hana bèk cueng ah. Meunyoe teungoh gob jamaah nyan kok mangat duek lam WC. Tapi meunyoe inoe hat iyue duek meusidroe hai duek. Meujén teuh. Tiglah tujoh singoh takalon. Nyang hana payah, hana payah yue lé. Ibadat kon lé kareuna peuleumah bak gurèe ibadat. Nyoe lawét nyoe mantong yo keu awé, nyoe lawét nyoe mantong yo keu kula, lawét nyoe mantong yo keu geuseupôt. Bubék yo geutanyoe jeuet. Han jeuet teubarangkaho, nyan keuh jeuet geupeuadab geutanyoe. Peue teuma makna peuadab nyan? Geupeuteuntèe geutanyoe, geupeutabiat geutanyoe beugalak deungon ibadat. Glah tujoh, glah lapan, geutéh. Peue téh? Téh tanpa bimbingan. Kareuna ka 6 thon geupeurunoe, na jeuet ka peue gohlom? Geukalon saboh-saboh, na nyang ka jeuet. Nyang ka jeuet, beurtahan tidak bak jeuet nyan? Tahajud ka jak keudroe, tunggoi seumayang ka na tunggoi seumayang keudroe, ka sadar. Hana lé pungo, hana lé jawai, ka puléh, ka lheueh geunoh, ka geupeulheueh siat, ka geupeulheueh reunteng. Geungieng ék jahé bak thot, meunyoe jahé bak thot, nyan euntak ngon tuha hana geubi glah. Nyan awak droe keuh nyang ka rayeuk-rayeuk tatéh tayue seumeubeuet nyan, nyan kan yue seumeubeuet bèk ka pumbong droe keuh. Dayah lôn, peue keureman awak kah? Meulôn hana kupeugah reman na. Taci kalon nyan nyang ka lheueh tapeurunoe-peurunoe nyan. Kiban hi ka. Watèe ka trok glah 9, ka 9 thon di dayah. 2 thon geupantau balek, nyang ka lheueh geupeubeuet nyan geupantau. Adakah ada ria di hatimu? Keikhlasan itu telah datang apa belum? Takaburkah kamu ataupun tidak? Na menganggap tanyoe droe teuh leubeh hebat ataupun hana? Carông nyang na bak geutanyoe jeuet kitab, nyan ata geujok lé Allah. Ureuëng teukabo, Iblih leubeh carông daripada manusia. Jangankan ngon manusia, ngon malaikat leubeh carông Iblih. Karena Iblih gurée daripada para malaikat. Sigohlom geukutok lé Allah. Geukalon. Maka hana tabiarkan tanyoe. Pakon meunyoe awak droe keubatat lôn denda. Hana lôn denda ilôn, lôn peugah, nyan si pulan ka rayeuk salah. Hanjeuet biarkan, reuloh geutanyoe ngon reuek. Lôn hai kutanggong jaweueb uroe kiamat. Mak awak nyoe, keuluwarga awak nyoe geujak jok keunoe bak lôn. Lôn payah kutanggong jaweueb uroe kiamat ngon Allah. Meunyoe awak droe keusalah inoe, nyoe lôn peugah sabe-sabe peue? Keupeue lôn peugah nyoe sabe-sabe? Supaya uroe kiamat watée geusidang teumandum lé Allah Taala, saya punya alasan. Ya Allah, hana uroe, hana minét nyang hana lôn peugah, sabe na lôn peugah. Lôn, ya Allah, manusia. Tugas lôn tabligh, menyampaikan nyang lôn teupeue, ka lheueh lôn sampaikan. Andai kata awak nyoe hana gét akhlak, lôn peuadab, trok bak tingkat, ya Allah, lôn peubuet nyang di luar batas nyang hawa awak nyoe. Hai tadheuet, tacukôp, taseumaneuk. Nyan na masa nyan. Nyoe lôn peugah nyoe keu gata. Bék ka pike na dua lhée thon jak beuet ka béreh. Glah tujoh tan lé jamaah meuseu, pusoe-soe. Watée ka rayeuk teuh, ka meuhi jeuet keu gurée bacut, barô kitab Matan Takrib tabaca, ka lé geutanyoe, sang-sang ipai langét tamén. Jingok-jingok ureuëng teuh arah. Nyan sama dengan tanyoe hana berhasil, gagal. Ilmu yang kita dapat tidak bisa mengobati jiwa geutanyoe yang gersang. Pakon hana rindu keu ibadat? Karena ruh geutanyoe, jiwa geutanyoe gersang daripada ilmu agama. Lagée moto hana silende, lagée honda hana minyeuk, hai tem jak. Lagée honda hana oli, lagée moto oli ka maté. Nyan hai tem plueng lé. Pakon? Han sép pendingin. Geutanyoe até tangieng, até na ureuëng peusakét até geutanyoe, bungéh teuh. Nyan berarti tanyoe gohlom berakhlak. Watée ka trok glah sikureueng treuk, soe nyang berhasil watée ka glah sikureueng? Nyoe umu dayah tanyoe gohlom trok 9 thon. Treb that mantong bak tapreh sikureueng nyan. 4 thon treuk. Nyoe barô 5 thon, 4 thon treuk. Nyan bak 4 thon treuk, takalon soe nyang berhasil. Lé ureuëng nyang ka glah limong, preh 4 thon treuk. Takalon soe nyang beutôi-beutôi menjadi pendidik, pengarah inoe dayah. Ah watée ka lheueh ta-amal keudroe teuh 2 thon, 2 thon paleng kureueng nyang biasa dalam dayah rayeuk-rayeuk. Geupeulheueh tanyoe. Geukalon nyan hana lé beurlaku peuraturan lé siat. Peue ka udeb peuraturan jameun? 6 thon geupeupeuraturan. 6 thon tanyoe geuyue pakék helm. Jaga sabe-sabe lé peulisi bak jalan nyan 6 thon. Watée ka trok lewat bak 6 thon. Ék tateupeue tanyoe bahaya meunyoe hana tapakék helm tajak bak jalan? Adakah lé geutanyoe berbahaya meunyoe teukeudi keureta geutanyoe nyan hana imbang deungon peurjalanan? Artinya hana tapeuriksa-peuriksa. 2 thon sadar diri, setelah itu baru engkau diberi waktu, kesempatan untuk mendidik orang lain. Paleng kureueng awak droe keuh meunyoe panyang umu keuh, rayeuk keuh lam donya nyoe, hana meuninggai teuh, teungoh manyak-manyak teuh. 20 thon sapo treuk, na dara barô sapo-sapo. Ha? Kiban hi dara barô nyan, hi droe teuh. Meunurot tanyoe, keu lagée nyang geubi dara barô. Ha, meunyoe beureh tanyoe, beureh geujok lé Allah. Meunyoe teukeudi hana beureh, meunurot nyan ju. Ngieng tanyoe kong peurumoh buah. Ya, banyak. Geutitép ureuëng inong nyan sidroe bak geutanyoe lé Allah. Geuyue didik. Meunyoe berhasil, berhasil ngon hana berhasil. Meunyoe geubri keuturonan lé Allah Taala, geuyue didik aneuëk. Ék sah tanyoe jeuet keu yah? Adakah aneuëk nyang geutitép bak geutanyoe lé Allah? Nyan aneuëk geutanyoe. Tapi hamba Allah, nyoe lagée awak droe keuh, aneuëk ma keuh, aneuëk yah keuh, tapi tanyoe hamba Allah. Geuyue jak kalon gurée-gurée nyang bisa mengarahkan dirimu kepada arah yang lebih baik. Maka tugaih gurée geupoh teukabô, kareuna teukabô nyan asoe tuboh, geupoh ria, geupoh ujub, óh lheueh nyan geupoh hubbud dunia. Apa itu hubbud dunia? Kita tidak bisa melepaskan nikmat dunia, duniawi. Nyan awak droe keuh mantong hubbud dunia, bacut-bacut sapo. Meunurot geutanyoe lagée nyan hubbud dunia. Nyang toh nyang hubbud dunia bak awak droe keuh, ya awak kah nyang mangat kan? Malam nyoe beuraya ujeuen, beuna geulanteue, beumaté lampu. Nyan barô meurdehka. Malam jih hana item udeb genset, gata jai awak puléh gaui. Asai ka keuneuk-keuneuk udeb meusen, "Ya Allah, dangku bèk udeb, ya Allah. Meuneusayang keu hamba nyang laén nyoe, ya Allah." Bai peudeb meusen ha udeb. Alhamdulillah, ya Allah. Dudoe kana beurita, karab udeb, astagfirullah. Kamoe doa hai beu treuk. Ét lôn poh 10 mantong ka lheueh deh. Sabab meunyoe hu poh 9 mantong wajéb ék beuet. Ya Allah, dangku neutulông kamoe ék poh 10 mantong. Lazem neutulông, ya Allah, sigoe beungoh kubu Yasin sigoe trok. Tanyoe nyang beu-o saboh dayah pri beuet gob. Beureh akai teuka. Ban ka hai bai peugah, nyoe hai teu udeb meusen. Gintet ka meujadeh mangén, ka payah buka. Alhamdulillah, ya Allah. Cah. Kajak keunoe kajak beuet. Tapi watée lôn lampu hana jadeh beuet, merdeka jiwa. Nyan hubbud dunia, hai bangai hai. Nyan hubbud dunia. Putra nyang hubbud dunia, cinta perasaan supaya tidak mengamalkan kebajikan. Beususah geutanyoe. Ban ka lheueh lampu, astagfirullah, ya Allah. Tamong lam seumeujid, ya apai seulaweuet-seulaweuet, beubagaih hu, ya Allah. Neusayang keu kamoe, ya Allah, umu kamoe beu sagai paki, ya Allah, meunyoe maté lôn malam nyoe hana rumpok ék beuet meuninggai ku teungoh beungoh, ya Allah. Rugoe udeb lôn, ya Allah. Ék na doa model nyan bak wakaf. Saboh kubeue tameukaôi tan. Nyan hubbud dunia nyang mangat geutanyoe woe gampông. Nyan teutangi nyang awak gaih-gaih Honda inan bak jalan nyan. Karab putôh gaih plueng tan. Tapi galak di nyoe. Beres tu Honda nyan. Plueng tan. Droe kote kuwoe gampông, ha. Nah, di ka cerita bak ngon Honda tan. Meutangi brok dari rumoh. Ah, peugah nyoe, peugah jih. Itanyoe watée dayah tinggai teubeumangat u gampông. Beumangat itanyoe deungon kebebasan. Ban ka keunong gotong royong, ka aman. Ka royong beuh? Gét ku, alhamdulillah. Sabab hana payah ék beuet. Meunyoe tayue gotong royong, poh 4 malam siap. Meunyoe mula, poh 12 malam seumeungeue. Man ék bèrèh akai teuh. Hai na si ureueng inoe daya. Ilôn ku nyang bèk beuet royong dah. Meunyo teukeudi royong jiseuet paya nyan pih jeuet, nyang penting bèk na ék beuet. Item seuet paya. Padahai meuurusan ngon jamoe. Peue meujamoe? Meurimueng pih jeuet. Asai bèk ék beuet. Hôi lah tu kah. Meuseu teukeudi teuroyong lam uroe tarek, hana masalah. Itu biar, oh, biasa sehat. Meunyo ék beuet, sakét. Dam lam uroe tarek itu biar, oh, hana masalah, sehat. Nyan teukeudenda geuh seumayang sunat 200 rakaat. Peue lagèe awak kah? Lhèe geureukuek sikit-sikit keuh. Nyoe ilôn kutes keuseuhatan. Mong lom. Padahai geudenda. Nyan dai trok jamé geutanyoe. Nyan peue biai rukuk sabe-sabe kah? Geulantoe ék beuet lakèe seumayang sunat. Payah tapeungeut. Meunyo tapeugah denda, geuteupeue beutat, malèe teumandum. Nyoe ka jeuet taböh akai-akai bangai-bangai modern nyan. Jak keunoe kan jak mita bangai, jak mita carông. Maka jih 'oh watèe na ureueng peugah, na ureueng arahkan, geutanyoe beutateupeue. Nyang kon buet akhirat, nyan donya. Galak woe gampông, berarti gadôh hak akhirat. Tawoe gampông tameu'en-meu'en. Jamaah meulimong watèe that. Meunyo inoe dayah, na tajamaah. Walaupun terpaksa, ada nilai akhirat. Meunyo trok gampông, meusaboh watèe tan taék beuet. Dan aman geutanyoe watèe gampông. Nyan bahagian daripada cinta terhadap lam donya nyoe hana bebas. Mandum geutanyoe keunong aturan Allah. Seumoga nyang tapeugah nyoe beujeuet keu peungalaman dan nyang lôn peugah nyoe beujeuet sibagai patokan. Meunyoe na ureueng baru-baru ban trok ataupun ureueng nyang gohlom muphom tujuan jak u dayah, ci peugah beugèt-gèt. Nyoe lagèe nyoe tanyoe tajak u dayah. 'Oh watèe ngon iék beuet tuwoe icok kupiah, peugah, "Hai, kupiah, kan jak u blang." Iék beuet. Ha, na ngon. Beuet ka iék, kitab ka imat, ijakrong bak bahô. Ho, kan jak bak syarikoh nyoe. Tinggai ijakrong lé bupah. Ha, ngon geutanyoe na nyang ka lheueh jeuet pakèk ijakrong, tapeurunoe. Óh lheueh nyan watèe jak bak kulah, ikeubah ijarah inan bak kulah, peugah, "Hai, ijarah buoh." Bèk inong. Gadôh untuk ilèe phôn. Ataupun ikalon lé ureueng, sang-sang hana peuraturan sapeue. Jadi, tanyoe geuarahkan dalam agama udép beudisiplin dan beuteurarah, tanyoe beuaman, ureueng laén bèk mengganggu. Nyan lagèe nyan nyang geupeurunoe tanyoe dalam arah agama. Seumoga paham, mengerti, dan bèk kureueng-kureueng seumangat geutanyoe. Artinya beuna seumangat. Tanyoe untuk tajak beuet nyoe, himmah, cita-cita, lôn meunyo gohlom malém hana kuwoe. Maté ata kana, pungo adak jeuet bèk. Sabab mah hana pri beuet. Nyang pri jak beuet, dua macam keujadian dalam dunia. Nyang saboh maté, saboh treuk pungo. Meunyo ka pungo, nyan barô pri beuet. Ataupun ka meuninggai teuh. Tapi meunyo mantong na lam dunia nyoe, seumbahyang hana pri. Seulama hana pri seumbahyang, maka tidak berhenti untuk belajar ilmu agama. Ha, seulama Iblih gohlom teungeut, nyoe hana piôh-piôh jak beuet. Ka jeuet ileumèe fiqah, ileumèe batin payah tamita sabe. Sabab ria, ujub, dengki, peunyakit-peunyakit dalam até makin rayeuk geutanyoe, makin rayeuk godaan nyang dipeuleumah lé syaitan. Ha, maka teruslah belajar. Ha, beuleu seulaweuet, beuleu istighfar, bèk gadoh-gadoh yue duek uroe ngon malam, 24 jeuem beuna yue seumayang sabe. Nyan peurisai dasar untuk geutanyoe talindong droe daripada syaitan. Wallahu a'lam.